Bwanji mutankonda Yesu, Yesu, Yesu. Bwanji mutankonda Yesu, akonda kosatha. Bwanji mutankonda Yesu, a Yesu, o Yesu. Bwanji mutankonda Yesu, akonda kosatha. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu Danieli Muyuda believer lero pa 17 February 2023 subtopic zochitika masiku wotsiriza. Omvera, tili kumapeto, tili kumapeto kwa nthawi, and nthawi tili nayo ino njonjezera. Believer, masewero akafika kumapeto, 90 minutes ikatha, akamati taonjezera 5 minutes, nthawi imeneja njopsa kwambiri. Wina akhoza kuvulala nthawi yowonjezera, wina akhoza kuluza nthawi yowonjezera, wina akhoza landira red card nthawi yowonjezera, wina zikhoza kunsokonekera nthawi yowonjezera. Believer, tili kumapeto, ntchito mwagwira, tili kumapeto. Mwamuimbira Yesu kwambiri, mwamulalikira Yesu kwambiri, mwasunga chiyero kwa nthawi yayitali. Mati nene nthawi yowonjezera, believer, usachoke pamaso pa Mulungu utamtumikira Mulungu, mwina motsogozedwa ndi mphamvu ya kumidima ukhoza vulala nthawi yoyitayitha. Ndimati nene ine kuchitika zinthu ku dziko zimene ziwapangisa ambiri kuchoka pamaso pa Mulungu. Ambiri asiya chiyero nthawi yakumapeto, kuchitika zinthu, akopeka ambiri, akopeka ambiri, ambatumikira jabu nthawi yakumapeto. Zioneka ngati side ya jabu dziukoma, zioneka ngati side ya jabu dziuyenda. Anthu atopa ndi kuyembekeza, atopa ndi kudalira pa Yawe, atopa ndi kukhalabe angwiro. Zotsatira zake ambapembedza zosanena kupembedza nthawi yowonjezera. Nthawi yowonjezera anali mayi wabwino kwambiri, koma nthawi yowonjezera yamkopa, yamudya. Anali wokhulupirika kwambiri, koma nthawi yowonjezera yamudya. Ambuye atithandize. Believer, lero tikuwerenga vesi number 10, buku la Daniel chapter number 12 verse number 10, ndipo tidzayifananitsa vesi 10 ndi mawu opezeka ku 2 Timoteyo chapter number 3. 10, tiyendere limodzi. Daniel chapter number 12, tiwerenga verse number 10. Baibulo ikunena kuti, mawu otsogolera, nthawi yachimaliziro mawu atsekedwa. Verse 10, Baibulo linena kuti ambiri adzadzitsutsa ndi kudziyeretsa, nadzayesedwa ndi moto, koma oyipa adzachita moyipa. Mayo mayo, ndipo palibe mmodzi wa oyipa adzazindikira, koma aphunzitsi ndiwo adzazindikira. Zochitika masiku akumapeto. Danieli akuiona nthawi yakumapeto. Kuti ambiri adzadzitsutsa, koma anthu onyansa, woipa adzaonjezabe kukhala woipa, woipa adzapitirizabe kukhala woipa. Pamene ena akutembenuka mtima, mfiti zikutengabe madigiri achifirifiri, mahule akutengabe madigiri achihulehule, moti dzafika pa worse uhulehule. Oledzera awonjezerabe kumwa kwambiri, achamba achamba ena kuchita kuchiyika mundiwo, kuchita kungotafuna chambacho choti adzingosuta ngati utsi, achikuchepa, achita kudyeratu ngati akudya masamba. Masiku akumapeto, nthawi yowonjezerayi. Ndiye timoneni Timoteyo, Baibulo ikuti bwanji? Oh, haleluya! 2 Timoteyo chapter number 3, verse number 1. Mawu otsogolera zochitika akuti zoyipa zopsa masiku wotsiriza. Mwana Mulungu, tili masiku oyipa, tili masiku onyansa, tili masiku angozi, tili masiku opweteka. Ngati sitisamalitsa, tikhoza kuluza omwetamweta. Ngati sitisamalitsa, tikhoza kuluza paradizo. Kuchitika dzinthu nthawi yowonjezerayi, kuchitika dzinthu zina zimene zioneka ngati zabwino si zabwino, zina zimene anthu akopeka nazo si zinthu zoyenera. Tiyeni tiwerenge limodzi vesi namba 1. Baibulo nena kuti, "Koma zindikira ichi, kuti masiku otsiriza zidzafika nthawi zowawitsa. Pakuti anthu adzakhala odzikonda okha, okonda ndalama, odzitamandira, odzikuza, amwano, osamvera akuwabala, osayamika." Tipitiriza kuwerenga pamenepa. Loleni kuti tifotokozane mavesi awiri amenewa. Vesi namba 1, Paulo pomulembera Timoteyo ngati spiritual son wake, aunchenjeza iyi nkalata iyi. Musayiwale kuti Timoteyo ndi mwana wa Paulo, ndiye mwana ameneyi amatsogolera ntchito ya Mulungu. Ndiye Paulo ngati daddy aunchenjeza mwanayi kuti masiku amene tili nawo, masiku omaliza, zinthu zidzafika pa worse. Achitanenetsa vesi namba 1 kuti, "Zindikira ichi, kuti masiku otsiriza zidzafika nthawi zowawitsa." Akamati nthawi zowawitsa, ndiye kuti muchitika zinthu zosakoma, zinthu zosadalitsa, zinthu zoyipa, zinthu zonyansa, zopweteka, zokhudza, zomvetsa chisoni, zochitika zochoka pamaso pa Mulungu. Gawo lina akunena za chizunzo, gawo lina akunena zoti anthu khalidwe lenelene la umulungu lidzachoka, khalidwe lenileni la chipembedzo ya anthu opemphera lidzasintha, khalidwe lenileni la ana Mulungu sidzapezeka, zimene fotokoza pa Danieli. Haleluya! Mwana Mulungu, tiupembedza Mulungu wabwino kwambiri. And Danieli atadziona zimene Paulo aufotokozera kwa Timoteyu, vesi 2 auchita tsindika, imandikhudza kwambiri vesi imeneyi. Aunena kuti, "Pakuti anthu adzakhala odzikonda okha, okonda ndalama, odzitamandira, odzikuza, amwano, osamvera kwa abala, osayamika." Haleluya! Mwana Mulungu, Kuchitika dzinthu kudziko masiku otsirizano. Baibulo nakuti anthu chikondi chenicheni cha umulungu chidzachoka, anthu adzakhala odzikonda. Believer, tili kumapeto. Dziko langa anthu ambiri ngodzikonda. Dziko langa anthu ambiri ngokonda ndalama. Dziko langa anthu ambiri ngamwano. Dziko langa anthu ambiri, ambiri, ambiri ngosayamika. Tili mmapeto a dziko, tili kumapeto kwenekwene, tili nthawi yowonjezera. Believer, ndikamamva ine manena kuti Malawi ndi dziko limodzi losaukitsitsa kwambiri mu Afirika muno, koma mukayiyang'ana Malawi, muli anthu mdziko muno amene ali ndi mathiriyoni, mathiriyoni, mabiliyoni, ali ndalama zambirimbiri. Ena, ena, ena zitukuko zawo pangira kunja, ena, ena, ena zitukuko zawo zili mdziko momwe muno, ena, ena, ena ndalama zawo akusungisira kunja. Mukayiyang'ana nkhani, chimene chavuta kwambiri apapa nkudzikonda. Munthu mmodzi dzindalama tho ekhaekha, munthu mmodzi akagwira kupangwanula, ehe, dzinyengo, ziphuphu, kuberana, zotsatira zake dziko ilibe pawesi posaukitsitsabe. Why? Anthu afika pokonda ndalama, anthu afika podzikonda, sakonda nzake, ekhaekha zinchulukire. Akhoza kumaona nzake akuvutika koma santhandiza, akhoza kumaona nzake akuyenda maliseche, amangonseka. Masiku wotsiriza, Baibulo ikunena kuti, vesi namba 2, anthu adzakhala odzikonda, odzikonda. Pamenepa ine pamenepa pakuti anthu adzakhala wodzikonda okha, dzikonda okha. Malemba anena kuti konda nzako monga udzikondera iwe mwini. Ndiye masiku owonjezerano, munthu moti adzinkonda nzake, akudzikonda yekha, kukonda mkono wace, kukonda mwendo wace, kukonda mutu wake. Mudzaone ndalama zimene zikuthera mutu wake. Ngakhale wina gone njala, udzamva kuti mutu wanga usindamange, mutu wanga usinda utsuke. Ehe, ehe, kudzikonda yekha, sakondanso wina. Malo moti tikondane wina ndi mnzake onga lamulo, anthu achoka pamenepo, adzikonda yekha. Mene kukondera nyumba yake, bwanja lifa ndiyipente penti namba 8, koma nyumba yokunyezimira kale ikuoneka bwino. Bwanja ndifuna ndigule ziwiya za nyumba, firiji ali nayo kale, akugulabe ina, mapoto ali nawo kale, akugulabe ena, makuka anawo kale, akugulabe ena. Bwanja ndi babu inja kalekale sikupya, ndifuna ndichose ndigule ina. Anthu adzikonda okha, sakonda anzawo. Anthu adzikonda okha, sakonda ena. Zotsatira zake, believer, ena kukulukutika. Why? Nthawi yowonjezera, nthawi yowonjezera, nthawi yowonjezera, kudzikonda yekha. Abwana, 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 malipiro anthu omwe akwezere, aa, angokweza achewo. Kudzikonda yekha. Amunsiwa ulandira zochepa kwambiri, ena mukulandira ma 100 angapo. Tinena ine makampani, mabwana ena amalandira 800,000, mabwana ena mpaka na 1 miliyoni, mabwana ena mpaka na 300,000. Amusi mwawo 100 sidakwane. Tationjezerani bwana, tationjezerani. Akuti chaka chino sitikuonjezera, pamene iyeyo ali miliyoni kale. Kudzikonda, kudzikonda. Simukukhudzika ndi wina amene amangolandira 100 pamwezi, Inu mukalandira miliyoni, pakutha pa mwezi mwina mumapezekabe wina mwasungabe 100, 900 yonse mwagwiritsa ntchito. Nzanu uja amene yache ndi 100 yokha, simumakhudzika kuti amene uja kudya bwanji, moyo akuyendesa bwanji, Inu basi, inu basi, ma workshop anu anu basi. Inu mupite uko, mubwere, mukamafika mumvanso kuti bungwe ina yayitana, simungatumeko wina. Bwanji? Mudzikonda nokha. Masiku otsiriza. Ma meeting onse mwangophangira, mmangorenganarengana nokhanokha. Ena simukuwarenga, ena ambiri pano zawo sizikuyendanso, ma allowance sakupasidwa, akungodikira ya pamwezi yokhayo, ka salary nkochepa kale. Ulendo wonse wa ma allowance nokha. Dzana dali kuja abwera, dzulo apitokonso abwera, mawa apitoko abwera, and mwezi wonse wangotuluka dzima allowancezo. Meeting iyi nja 300, ina ija nja 600, inayo nja 100, idali ya 2 hours ina. Pakutha pa mwezi mpaka na ndalama zambirimbiri, over 3 miliyoni. Nzanuja mwezi ukamatha ndi 100 thousand, koma sakhudzika naye. Why? Kudzikonda, kudzikonda ekha munthu, kudzikonda ekha munthu. Bola iye akudya, kukhuta, zankwanira. Akamamva zoti kuli njala, sizimankhudza. Chinzimu chodzikonda wekha, chodzikonda wekha. Mukamadya mudzilingalira, kodi wina wakumudzi, m'bale wanga wina wakumudzi, believer wina akudya chani? Njala yafika pa worse, zinthu sidzikuyenda, muli kunja kwa dziko. Lingalirani, kodi believer uja amene ali mdziko la Malawi akudyanji pano? Dzafika pa worse, mpaka na chimanga chadula kwambiri ngati chitsulo, kuposa chitsulo cha galimoto. Pano pano anthu afika pa worse, ufa wadula, chilichonse chili high. Believer, usaiwale kuti kwajejeda chagadaphi, anthu 10 kuipangana tenti dzuse sikutheka. Nimati lisekhale, zinthu zafika poipa, tiyeni tithandizane. Usadzikonde wekha, osadzikonda wekha, osadzikonda wekha. Baibulo linakuti anthu adzakhala odzikonda okha, odzikonda okha. Idzabwera project pa mpingo, tifuna timangire gogoyu nyumba. Mudzamumva wina, "Tapepani, ine mapulogalamu anga ali tight kwambiri. Bwanja ndikumanga nyumba kutaoni, ndikumanga nyumba kutaoni." Nyumba zimene aziyamba kuzimanga mu Blantyre, ayamba kale kumanga nyumba 8, zina kumanga ku Lilongwe, nyumba zina funa akamange kuSalima pafupi ndi nyanja, nyumba zina kumanga Mzombamo, ina akumanga kuMangochi. Ya gogo yopanda floor, yomanga ndi madoti. Tonse tikasonkherana ndalama zache zidzikwana 800,000, timmangire gogoyi malo abwino, kanyumba kakang'ono. Aukana kusonkha nawo, koma ku Blantyre ma project achi akuyenda, ku Mzuzu zikuyenda. Nyumba zimene aziyimika chaka chino kuti afuna amange pafupifupi 18, zonsezo zikuyenda, ndakumanga nyumba za simenti, koma ya gogo yakana. Why? Chinzimu chodzikonda ekha. Anthu chikondi chazilala. Masiku otsiriza, nthawi yowonjezera, anthu adzadzikonda okha. Idzidzi believer ngati dziuchitika, tamvera, anytime khwerere ilira phephe, pansi patha. Oyera mtima ndi mbuye wawo mulengalenga. Dzulo limanena kuti kuli dzanja lamanja and kuli dzanja lamanzere. Akudzanja lamanja amenewa adzauzidwa mawu owayitana mu paradiso, akudzanja lamanzere adzathamangisidwa. Baibulo timamva ife dzulo, nthawi zonse wakudzanja lamanzere amanena zombwambwana, koma wakumanja amanena zogwirika. Haleluya! Masiku wotsiriza, zochitika zolekanalekana, kudzikonda, kudzikonda. Foni anayo kale, agula beina. Mwina wangati ekha mafoni ambirimbiri, wina alibe ya. Kudzikonda, kudzikonda. Vesi number 2, Bible nakuti udzikonda okha. 1, ukonda ndalama. Anthu adzakhala ukonda ndalama, sangathe kutseka shopu yake ati ndi day ansika. Wina uvurika sapitako, olo kumaliro sapitako, lero ndi day ansika. Okonda ndalama kwambiri, okonda ndalama. Simungathandize, simungayime naye. Nthawi tinayo ne believer, undivomereza, anthu maso ali pa ndalama, ndalama. Ndikhala otchuka ndine, ndalama. Ndikhala wa matraki ambiri ndine, ndalama. Ndikhala wopambana ndine, ndalama. Ndikhale big ndine, ndalama. Anthu akupikisana, kodi bwana mkulu ndani? Anthu akupikisana, kodi mkulu kwambiri padera pano ndiutiye? Anthu akupikisana, ehe ehe, kodi akamayang'ana Blantyre eno, kodi big big nda? Akamayang'ana boma lathu lino, anthu ochita pikisana ukonda ndalama, ndalama. And chifukwa cha chikondi cha ndalamachi, believer, tamvera, anthu akuphana nazo ndalama, anthu akukhala pansewu ndalama, amba mabizinesi aziwalo ndalama, chikondi cha pabale chazilala ndalama, anthu sakusamalana ndalama. Ndalama yatsogola kwambiri, ndalama. Ambuye atithandize. Zonsezi zikutitsimikizira pansi pano patha, tili masiku otsiriza. Chinthu china chachitatu akunena kuti odzitamandira, odzikuza komanso amwano. Bwanji kudzitamandira? Ine, ine, hayi, ife amwene sizocheza ya kudzitamandira. Amwene, ndili ninzo, sindimadya zonse ine, ndimalingalira kwambiri, ndimasamala kuteku. Ena amene akuyenda pansiwa ali mjinga akapalasa. Musaganize kuti ngombwambwana mmaganizidwe. Aa, Mulungu akukudalitsani inuyo, akutsogozani inuyo kuti mukhaleko ndi chuma. Musamaone ngati anthu amene alibe nyumba alibe nzeru. Iyayi, chisomo chakupezani. Now ngati chisomo chakupezani cha chuma, muli pa ntchito, ka muli kundale, ka muli m'mabungwe, tamvetserani, musafike pomwiwala Mulungu. Chikondi chanu cha umunthu chikhalebe, koma mukafika podzitamandira, kwaona ena ngati opanda nzeru, aha, aha, ndi uchimo, chifukwa ena magalimoto awo nga akuluakulu amwamba, mapajero zamwamba zodula. Ndiyo kamaona wina kuyenda pa Sienta yake, ah, nthawi ino ni nthawi yoyendera Sienta ino, sakuganiza ma Sienta adadusa kalekale. Iyayi, according ndi level yake, Sientayo kumuyenera. Tumvana ka? Musamadzitamandire nzanuyo pa Sienta. Mva bwino, akagaona kokhula pansika, kokhula pansika yathunja mwamba. Iyayi, wasadzitamandira. Ngati mungathe kunthandiza ya mwamba, mpaseni. Kudzikonda kumene kumpantundu wanji? Akuti adzakhala amwano. Ndi mwano rumene angamayendere kagamoto kamusika, mwano. Akamagone kanyumba kameneka kothinanaka, nyumba yake yonseyi mene ndikuona ineyi ndi stores yanga imeneyi. Mwano, kudzitamandira, kulalara nzanu nyumba imene mapulani yake adathira pamene according ndi chuma chake, koma ambaso kunyoza ndi kumulalatira. Chinzimu choyipa kwambiri cha nthawi yowonjezera. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Baibulo linakuti odzitamandira, odzikuza, kudzikuza kwambiri, mwano, osamvera kwa abala, osayamika makolo, osamveranso. Akagwira kunamiza makolo, amanamiza kopya. Madala, Christmas ino ndikugulirani suti. Abale, ndala kudikirira suti yang'anireni zi, Osamvera kwa abala, koma kuwapusisa akuabala. Chinzimu chodzikuza, ife, ine, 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 angafana ndine ndani? Ine nimadziwa, nimaganiza bo, ine nimadziwa, ehe ehe ehe, ndimachita motere, ndimachita motere. Kuli Mulungu kudziko, sabale kwambiri, amaphwesa. Alipo ena kudziko kuno adali ndi dzinthu, pano alibe. Samala dzumo pa Mulungu. Ena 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 pa nyumba pawo kudusapo mangonapo kuti aa, kani pano kale munkaweta ng'ombe, kumangooneka manyowa. Ena mudzangopesa pali chani, dzimathela dzangolo. Ena kudzangopesapo pa nyumba pali dzimalimu, dzimalimu dzikulu dzikulu. Kufufuza bwanja ndi pano padali matraki, pano pano padali pa pajero, pano padali magalimoto akuluakulu, pano zidankakuti ati zonse zidatha. Believer, ndimati ndikuchenjeza, Mulungu si munthu, amakhoza kupambanula. Pamene uli nadzo, tumikira nadzo Mulungu. Pamene uli nadzo, usadzikuze, muope Jehova, ndi amene amapasa komanso amalanda. Koma chinzimu cha nthawi yakumapeto, anthu amafikabe podzimva. Samala kwambiri, ngati usamale kwambiri. Mulungu amene ngopya, ngopya kobasi. Ndiwerenge verse number 3. Baibulo linakuti osayera mtima, opanda chikondi chachibadwidwe, osayanjanitsika, akudziyerekeza, osakhoza kudziletsa, aukali, osakonda abwino. Verse 3 pali nkhani, pali nkhani. Verse number 3, zochitika masiku otsiriza, ati anthu osayera mtima amapita kutchalitchi koma ngosayera mtima. Apa ndapanena mobwereza kwambiri apa. Apa ali ndi chiudindo koma ngosayera mtima. Musamadabwe, nthawi yakumapeto anthu akusamalisa udindo, sakusamalisa kuyera mtima. Nthawi yakumapeto anthu akusamalisa uniform yawo kumaoneka white white, black black, maudindo, amayi achigwirizano, koma mitima yawo yakudabi, amapanga nyansi, amachita zoyipa. Baibulo nena kuti masiku akumapeto anthu kutchalitchi sadzajomba koma sakhala oyera mtima. Masiku akumapeto anthu azijijilika ndi ntchito za ministry koma mitima yawo ili yakuda pamaso pa Mulungu. Zokhudza kwambiri, zokhudza kwambiri. Opanda chikondi chachibadwidwe, opanda, osayanjanitsika. Muzayanjana naye, chikondi chachibadwidwe palibe. Kuyanjana nzakenso ndi chiyenda yekha. Ndi malemba akunena kuti akudziyerekeza, osakhoza kudziletsa, kudziletsa kumamvuta. Haleluya! Aukali, osakonda abwino. Kudziko kuno kuli anthu ena aukali. Mwana Mulungu, kuli anthu aukali kudziko kuno. Chinthu chochepa kalipa kalekale, akalipa kalekale. Mudzafa masiku otsiriza simunganene bwino, simunganene momangirira, simungamuuze mofatsa. Mwakalipa kalekale, mwakalipa kalekale. Zotsatira zake anthu amakuthawani kukalipa. Ambuye akuthandizeni. Baibulo nena kuti anthu adzakonda, kukonda anthu oyipa, anthu abwino sakonda. Masiku akumapeto, believer, chimene dziko idzachite, adzayanjana kwambiri ndi anthu oyipa. Anthu amene akusunga chiyero sadzakondedwa. Ndikufuna munimvese bwino kwambiri, mwana Mulungu. Anthu olemekeza Mulungu sadzakondedwa. Anthu adzakonda anthu oyipa, ochita nyansi. Amene adzathandizidwe adzakhala anthu oyipa. Anthu oyenda m'malemba osathandizidwa, anthu osunga chiyero osathandizidwa, anthu okhulupirika osathandizidwa. Iwe nkumadabwa, bwanji ine sakundithandiza? Iwe nkumadabwa, wina abwera kudzapempha ndalama yamatsire, sindamwe mowa 2 days, pompa kumpasa 200,000, pita ukamwe. Iwe ukubwera, ndi ulendo, ndi ulendo, kuli mapemphero a 3 days, ndilibe transport, kumafunika kupita ndi kubwera 20,000 chapa apa apa apa. Mudzamva, ndilibe ndalama, ndilibe ndalama. Uja amene nakuti sindidamwe 2 days ampasa 200, uyuyu akupita kumapemphero, ndalama sadampasa, ankanira, ankanira. Anthu masiku otsiriza adzakonda anthu oyipa, kukonda anthu oyipa, kuthandiza anthu oyipa, kudya ndi anthu oyipa, kuyenda ndi anthu oyipa. Adzakana abwino. Atamaja musayende naye, mukangoyenda naye, olo muli mgalimoto, nyimbo zache zimene amakonda za worship zokhazokha, ali mgalimoto amangopemphera, Ambuye zikomo, Ambuye zikomo, nyimbo zache za Yesu, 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 Yesu. Ndi Yesu, Yesu wakeyo tisantenge. Banja tikatengeni uja wachamba uja tipite naye, katengeninso uyo oledzera, katengeninso hule uyo, katenge tiyentitsa. Amangotsagana oyipa okhaokha chigalimoto chonsecho. Nkhani zawo akayamba kunena zolaula, aliyense ha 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 ha, oh yes, oh yes, ha ha. Nkhani zoyipa zokhazokha zimene zikukambidwa mgalimotoyo, ena aja asiya bwa. Baibulo nakuti masiku otsiriza anthu adzakonda woyipa. Anthu abwino sadzakonda. Ndikunena ndi wina amadandaula, bwanji sinimakondedwa? Ndiwe wabwino. Anthu kudziko kuno masiku otsiriza adzakonda anthu oyipa, adzathandiza anthu oyipa, adzadya ndi anthu oyipa, adzanja ndi anthu oyipa. Onse abwino, abwino, abwino sadzakondedwa ayi. And ukazona zikuchitika izi, mvetsera, uneneri wa Danieli wakwanisidwa pa iwe. Zimene Paulo adanena kwa Timoteyo zikukwanira. Tili masiku akumapeto. Okhawo ozindikira ndi amati, "No, intercessor ndimthandize, mtumiki ndimthandize, ndimthandize woyera mtimayi." Ngochepa, ndikuti ngochepa. And zonse zikuchitika, tili masiku otsiriza. Believer, pasidapamalize. Tidzakumanenso Mande pamenepa, tidzapafukula Mande kubwerayi. Loleni kuti ndipite kona iyo chifukwa kuli ntchito. Tipemphere. Atate, tili masiku otsiriza, kukuchitika nyansi, and tili nthawi yowonjezera. Thandizeni tikhale nacho chikondi chenechene chachibadwidwe. Mutithandize Mulungu, mutithandize Yawe, mdzina la Yesu, amen and amen.